ka ke a re le ditšhinetse tanga tša ka di-12 ka moka ga tšona santse ra betsa le ga phela ka mofase ke kgwetša doo ga ke tsebe re tsena nako mojiela a itlile nna iwana motho ele o tlo o bolela motlhoro gape nna ga se nna setlatla ke ngata kudumase maloba ke nyakile topolaya ke re ke ja poison ke fa le bana baka dingwetši di swanetše go tseba gore bommatswale ke bomma go bona wena ke nyaka o babele ke bophelo nna ke le lekosti mamagago o re o nyaka wena o babelo ke bophelo ke bereka bongaka ke sa nyefole tumelo ye nngwe goba ke sa nyefole dipereko tša batho ba bangwe kudu ge re etla letlhakoreng la dikalafi tša setšo godimo ga motho ra gore se sepapa go lena wa lekgama wa lebetha o le riatše ka mokana ga tsona lena ka moka ga le tsebe gore motho ga a betha motho santse le ye maphodiseng le kae koko ditaelo še di le tlile o fola lekgono ya wa ditaelo tsona di gona koko le tlile o fola ke tse koko ko agamang motshoša ya re ne koko wa ga motshoša mo morota ya re tsene ditabeng re ko gore koko yena o reng koko wa lla le tswa kae ke tse koko koko tswa ka tafolokopo ya koko o ne mathata morota magolo kudu o rile ga a bolela gore o hloka thušo ka bona go moswanetše gore radio e mo thuše ya go koko tabakgolo ye e leng gore e tlogile e nkgwatha kudu ya mathomo ke ya lenyalo la gage ke tlogile ke bolela le yena mosagare koko ka be ka feleletša ke mofa maele gore koko wa bona seemo ka mokgo seemeng ka gona o neng mathata mantši ka gona go tla ba kaone ge o ka tla radiong wa tla wa tlhalosa mathata a gago ke kwešiša gore radio e thietša ke batho ba bagolo ba e leng gore ba ka re fa kago ba re fa maele mola le mola gobane taba tša koko tše e leng gore di gona le kgono morota ento e nkgatlhang ke gore di na le kago ye ntšhi kudu ebile di na le maele kudu tabeng ya setšo ke rile ge ke dutše fase le koko koko a ntlhalosetša gore o ne le bothata ka gare ga taba ya lenyalo la gage koko lenyalo la gage ga se la sepela gabotse ge re tla temaneng ye koko go ile ga a swanetše go nyalwa o ka e tlhalosa koko ke ile ge ke tshwantse o nyalwa re tshwantse o tlhaba mokgekolo matsala ke o tswa Pietersburg a tla ka mogae a ga morwaga mmotsa morare ke nyaka go nyala mokgekolo a re ko ga rena kwa gae kwa Pietersburg ke ko kgole o ka se kwa kgona ditshenyegelo tsa gore ditšhelete tsa go direla monyanya kwa gae wena monyanyo mo gaeno ga bo mosadi a o dirwe o mo hlabitse kgomo eo ke ga maditsela wa gago maditsela a gona ke monna wa ko ga magopa ke ba ga magopa monyanya gago o yo felle ga magopa mosadi wa gago ga a tloga ka mohlobolo ka mogabo a ya a o role ga magopa o iwo ko ke moka ka gore kwa ga ka ke ko kgole solanka nna ke ititse ke tla re ge ke fihla ka begela le badimo gae ka nnete re dirile ka ona mokgoo bjale re dirileng ka mokgoo nna ke a makala motswa ka so bana ba ka ga ba nyalwe ga ba nyale ga ba nyadiwe ba tswile ka moka ka mogae ga gona moto ba ikagetse metse ba ituletse le ngwana o le mo tee ga gona ka mogaka o a dula le nna ke setse ke nnotši ebile le nna ngwaga ona o kgwedi tsona tse go thoma kgwedi tse tsa go feta ke tswile le nna ebile ke latetse ngwana o mongwe wa bofetšane ke ko ga gage. O ile thuding? Ke ile thuding
ka e se ka bo go rata o nne ke nana e ka molapeng neng a na le nna ko gomme re lwa ka moo gae kuku le na le bana ba ba kae yo modimo la mathomo nna a tloga mphile ne ke na le 9 ya bana ya le 4 e robetse ya go setse ba ba kae ba bahlano ee go setse 5 ke masogana makae ke garbetse kae masogana ne ntse ke a tšhotilele ke belege masogana a mabedi la mathomo wa mathomo ke lesogana a gatle ka belega bannyana ka mo morago ga sogana leo ile ge ke ba le bannyana ba i4 ke ge ke tlo belega wa moshimanyana wa ge ke tšhino mmelega tata ga a kgantsha ka kudu ene manyala wa rena ke sa di tshware gabotse o ka re ke ya di fetanyana manyala o a rena mo a fedileng gona ge ba ilago bana ba ka nne ke ba belega ga gona ngwano ba eso ba mothile leina gore ba ya ba bo monnaka ba ba thileng maina ya wa tseba nna Moruta ne ntate Moruta ntho e leng gore e nkwisha bohloko ke ye bana ba koko ba tlo sokola lebaka ile le bana ba koko ba tlo sokola ka lebaka la gore Moruta ke ne nnete re botate le bokoko kua gae ba nthieleditše le ba ga magopa ba nthieleditše lenyalo Moruta le ka sie ka lapeng la mosepediši goba mmaditsela koko ke ngwetši o ngwetši ya ga mang koko a motshosa wa mothoša mara o tswa go nyalla ga magopa gape ba ga mothoša le ba ga magopa a ba tsenelane ebile a se bo motswala ebile a se bo kgazi ebile ke ra gore a se borangwane borramogolo bo malome a se bo selo a se bo selo ke be ke sa itheditše moroka go ya gona mo go tlonya go botšiša gore gane bana polokwane go tloga tafelkopo go ya polokwane e tloga eno ba kae banna gape Moruta mmatswale ge e le gore mo gongwe ba sa dumele o koko nke ba no mmotša re mokgekolo wa modimo wena ena a ke go dumele ka lebaka la gore ba ba ga magopa ba ba amogetše mohlobolo wa koko go na gore ba amogetše gore koko ke ngwetši ya bona ka lebaka la gore mohlobolo ga o amogele ke rena re phelang mohlobolo jwala ba lenyalo re begela badimo ba ba robetšeng jwale ge koko e le ngwetši ya ga mothoša gomme a boa a ya go nyalla ga magopa taba ye gape ke bothata Moruta gore re mokgekolo monna o a beng a monyala a nyetšeng ka kgorong ya ga magopa badimo ba maketšo di bale monno wa ga mothoša o bina bjang stepe le mosadi ya rena ka mo ga magopa mola e le mothoša gona wae koko a ka re a swere tša lenyalo a di tliša ka ga magopa mola e le gore ko a ga mothoša gape o a se ngwetši ya ga mothoša a se ngwetši ya ga magopa ke ngwetši ya mothoša ene potšišo ke gore ba ga botate ge mmatswala a dumelelana le taba ya go swana le ka tšatši la lenyalo be ba le kae gape nka senyale mosadi ke ne ke nnoši and then ge ke nyala mosadi ke ne ke nnoši ka be ka boa ka go nyaka lapa la mosepediši o e leng gore ke tlo moroma go a go ntšhetša magadi goba go a go nyalla gona lenane go tshepedišo ka re kwa morago santse go tlo go bolele motswadi bjale ka ge go šetše o bontšhitše go boletše bomane nako koko nyala mmatswala go ba le kae ge ke nyalwa matswala ke o ile go bolela ka mokware ba direleng a sepela boela morago go ra gore taba tša koko di rerilwe ga bo koko di a felela gona moo re ka nna ra itšea bjalo ya ba re le check signal ka mo di rerilwe di a felela gona moo kgomo ya hlabelwa ga magopa
e tlhabetswe ga eso ge le feleletša go thwele letla le ile o feleletša ga magopa mo le ileng gona ga se nka go hlabiwa kgomo aowa ga nka tlhaba kgomo le dirileng kwa nna ne ke nnoya ka motlogolo ba tseba ye nngwe e leng gore e tlo feletse e dira gore ga botse re tlhoke kwešišo mo godimo ga yone bjale ka ge moroko wa seo e bontšhitše ga botsebotse re kwešiša eng ka mohlobolo go tsena le ona kgorong batho ba bantši a ba ne kwešišo morota ene batho ba bantši a ba ne kwešišo ya gore kudu ge motho a nyalwa ke dife dilo tše bohlokwa tše di hlokometšeng tše re di bitšang gore ke lenyalo tše di nyakegang ka tšatši leo ebile tše e leng gore di tloga di nyakega gore go be mokete le mokete o a swanetšeng go di amogela e le ge a itšwa legorong la ga botate and then ka kua ga bokoko di ntšha ke mang le mang le mang ge motho a nyala morota go ne le batho ba ba nyakegang ba bagolo ba go swana le bo malome ba go swana le borakgadi ba maleba tu o ka senya le malome ya go a se gona o ka senya le ragadi ya go a se gona o ka senya le bagalabe ba kgoro wa botate ba se gona o ka senya le ba ga bomme ba se gona potšišo ke gore ka lenyalo la koko ge ba re malome ga a tliše a tle a lae ngwana ebile a tle a tliše jwala ba malome ka lapeng le koko a nyaletšeng ka lona la ga magopa malome ya mogala ba gage be e le mang nna tsena malome a tsena rakgadi e le gore mara lenyalo la gago koko le ba boditše ba bo mogala wa gago ke re ntle le mmatswale mokgekolo na le gona mokgekolo ke ena a tlileng a di atlola gore a iturupe mapele koko o tlile ka tšatši le go sa beakanyo ka tšatši la lenyalo la mokete o mogologolo o le o dirileng o bea le kae wa se gona o tsala no o bolela ka ona moko gore a go ketekwe a boela morago wa bona ge go berekegile so morota ke ne nneta gore bana ba koko ba swantše ba nyake tsela ya mathomo ya gore koko o tšwa jwang magorong a ga magopa ba mmušetše ga gabo mokgalabe ba tle ba tšea mohlobolo le pudi ya leseka semmušo le tšhima ba iše kua ga motshoša mo koko a nyaletšeng gona mo e leng gore o swantše a ye gona bagadi ba gage thwi ga gabo mogalabe wa gage ge e be dilo tše ka moka di direga koko nna ke dumo tseba gore nnete wena le mogalabe wa lena le be le sena mašeleng a go ka feletša le hira dikoloi mohlomong go iwa polokwane goba mohlomong ino batwa ba go theeletša motswadi ka gore o boletše a ke re go le ngwana ge lena le dira modiro ga le itse gore le bona ba e tlhama bjang lena a ke re lone ukwa ge le nyadiwa mara koko gare ga kgoro ya ga magopa ka moka ba dumelelane le taba ye ba le kgoro gore wena o tlo nyalo ka mola monna wa gago e se wa ka mola ore ke motšhoša a be ka mola lapeng la ga magopa a nyale wena o sengwetši ya bona ntane go fetša go tšwa a re bolela after lenyalo lenyetše letšatši le subetšiwa le robetše kae gona ka mo ga magopa e le wena le mogalabe wa gago a wa le distroi and then go tlogeng ka mola ga magopa o e ya lapeng la gago le berekile jwa ga ka ya lapeng la ka go tloga ga magopa ke boetse gona kua gae ya ke fitlha kua gae ke letse ka geso a wa gwa tlhaba la mantaga ge tšatši le tlhaba a bele ge ke hlobola dikaparo tsela tsa bongwetši ke apara dikaparo tsa nnete ke moka ke boela morago ke boela lapeng la ka meberekong ke tswa ka mogeso
ka segape re nna re na le go fela re kwa go thungwetse e išiwa bagadi semmušo go diregetseng mo tseo ga di a ba gona nna ke ile ka re ge ke ithea kore ka nako e nngwe ke kgona gore ke dutse ke sentse ke le motho ke re mara batswadi ba ba ka kore e le gobane ke ile ka re ge ke tšhino ba le ngwana matomo tšatšilele ke ba bona phedišo e ne bampiditša ona e le mme motswadi wa ka be ka rela koko mmele ga tate ka re koko a re ye ka re mara ga pila nke le mpotse nnete le re motswadi o ke reng ke mme ka nnete ke mme a re o ra bja ngwana ka re ai a itse mme gantše bile ka bana ba ka molapeng o kwa re gomme ngwana ga humola ngwanaka wa ba bona ba le a reng ke a ba rata ba ba ratang ba tlo be go tlo ba le nako ba tlo be ba sokologa ba rata wena ene ka nnete go ile go ba ka mokuu mara wa tseba koko nna ke nyaka re lokiše taba ye ke rata gore re lokiše taba ye morota lebaka e le le bana ba koko ge ba nyala bo nyalla kae koko a ba tliša jwala ba gare ko ga ka boisa a ke re bo tshwanetse o tloga ka mogeso boye bogae bogae ga bo aya bana ba ba ka ba betle ba re ka nako e nngwe ka yona matshwenyo gwao a yona pudi e ba re madimo ba motsotsa ba re nyaka leseka la pudi ba re maka polane a gore re tle re reke pudi eo re hlabele gona kwa gae bothata ke bo o ka se reke pudi la e hlabela gae o šetse o le bogadi gape wena o bogadi ga magopa and then pudi e le yang go e hlaba go njwalelo e hlaba le re le ya kae gobane lenyalo la gago le ile ge le tloga bo o tlotse ditsoku ina re be re le ka sesotho re tlemetse metwalo ke rela gona re letlola letsoku ka segageno vale letsoku la gago le tswa go hlapelwa ka ga magopa le tlhapetswe ka geso ga le tlhapelwe kwa bogadi o ngwetši ya ke re furugo ba re tšhaba letšatši e boela ga yo hlapa mara e gatišitše letsoku kae bogadi ba gage akere jwale gona mola bogadi ba gago mola o tswang gona gone jwale ge re ya go nyaka pudi re ntšha leseka re ya go feta buang ka mola ga magopa re santše re tle le tsela ya go ntšha ka mo ga magopa o kgone go boela gae re go tšee gae re go iše mo go swanetšeng gona gape mo morota koko sa mathomo re santse re montšhe gore ke ngwetši ya ga magopa ba ga magopa ba amogetše le hlabile kgomo le ka kua ga magopa tšatši le o nyala aowa ga magopa go a hlabiwa sele ga nke re ga e hlaba le pudi a la e hlaba aowa no ge le se la hlaba tšeo go kare go tla ba bonolo mara fela dilo ka moka diphethetšwe ka moo jala ba boreila ke o ra ko ga magopa ba rile bjala fela morotanke re builele megala ya batho ba bagolo kudu gona mo tabeng ya lenyalo le then re tle re kgoneng go tswela pele re ko gore bona ba ka re eletša ka gore eng godimo ga taba e ya koko ya mathomo ya lenyalo batheletše re hloka go ka lokolola koko fa batheletše what's king Squid FM dumela radio le gona gona le kae baruti ke rena bano re ka kwa go lena hle aowa ke kgotso man age rena thata jule ra kopana le bona ra ngwana ko ile a ria ka mogo a nyalla malapeng a batho ka matsatsi bana badimo ba ile ba bolela le bona ba ba botša gore kgomo ke masese ya seselma ke ge e le gore jale rile ra go thoma mathomong
ra go hlabiša mokgalabje ka gago ra go tšea mosadi ka gago o raja monyanya mannete mokgekoloki go mo kaeta ga rena ko gore ga ba ya go inela ka la buswa monyanya o tswe ka mo tafolokopo o ye ko go mmatswalagwe bana ba tlo phologa ka moka o ka re belenya go botšha sengwe moroka ya bekere koko wa mokwa ee wa mokwa ga bolela go ba go bulele pikatše tša ka mo kgone kwa ga go se selo ya morota go nyaka ge a hlalosa o mmulelele ya ee ya o lebe le re koko a thome mathomong koko ga ye go thoma mathomong a ye go dira lenyalo la gagwe banna ba kua ba tloge ba bo monna ba tlega bo mosadi ba ba botse ba re tlo inela re tlo hlabiša mokgakolo bana ba gage bona ba mo thuša gone bwane ba tlo tswagara ka mathata ka moka ba reke kgomo tše pedi ba e tee ba hlabiše tata go bona le mma go bona monyanya o tloge kua ga bo mogalabi o tleta folokopo ba tšee mokgakolo mo ka mohlobolo alright o timetše ke nana ke re o isitše ke di-network re bone fa School FM radio le gona age hlabošang le ntšu gona ga lena taba tsa koko re a dikwa ee mosadi ya magadi ka mohlobong re na le lena ya mosadi ya magadi ka mohlobolo ba fitlha ba re tlhabela pudi ke a leseka ke a tlogo boela nyalla ka ga magopa mo lese ngwedi ya ga magopa ee a yorie ke re ba go tlila ka ga magopa ba re tlile gape a boele gae a yo di dira gape a ke le kwešiše ke dumo le kwešiša ntate segala le re a yo dirang ka ga magopa a ke re ka kua ga magopa o tlo nyalola ka ntle o swantse yo phumula lenyalo le la ka kua ga magopa o le phumula jwang ka mokgwa wa pudi ya leseka e hlabelo ka koo e hlabelo ka kua go phumulwe molato o le o rile ka ga magopa le iwala jole ke moka a boele gae le bana ba gago ba dile fase ba bolele ke moka ba rie plan ya gore ba reke puyewe ba reke kgomo ba iše mohlobolo kua ba kgomo gore ke polokwa ke mokana bana ba taba tša bona ditosela gago ke le kwele gabotse ntate segala ya ke absa ka mamone thank you 071 333 le wena re kwe kgopolo ya gago mo godimo ga taba e le gore re lebeletse letšatšing le kgono magagešong School FM dumela age ka mesendate moremi dikoko ka mo re mothaedi thobela ya gosi aowa wa tseba taba tša mokgekolo re ya kwa re fo re nna re kwa bohloko ka mokgekolo jale ba tlo ba ga magopa ba ne le phoso go amogela tse seng tša gabo bona ba magopa ba ne le phoso go amogela mohlobolo o sengwa ba swanela jale ba ne le phoso wona ke nnete ga ba lokiše ba go ba gabo koko ba reke kgomo tele monyanya gore lo tša bona tse di loke ba tle ba iše mohlobolo kwa polokwane ga e le go bogadi ba gagwe nna ke bona e le ka moga dilo tse ntši o setse re di tseba ba šaeditse batswadi ba rena ba bantšhi kwa morago ke moka go fošale ba diria kana mogola ke moka o bone bophelo bo tswela pele go e ba kaone le ra gore monyanya o thome mathomong ene kgomo ga ile tswa kwa polokwane o tswa gona mmola go ba ga bokoko kwa mo ga gabo bona ba e hlabe ba rwale mohlobolo o ye kua e be mokete le jala jwa mohlobolo dilo ke ka moka ga tsona tse tša monyanya tša go swana tša ba go di šothiša re bolele mamoka o bolela le mmago nkgadima moditšhweng le bogile mamma thank you ya moroka ke tsore nka tšea wa babedi wa mafelelo ya o ka tšea wa mafelelo 071 333 magešong re hloka tlhahlo ya lena fa thuto ya lena e bohlokwa kudu maele ya lena a ka re thuša dumela re gone le kae re gona age
ga be le nna ke a e tseba e mmangwana a kunyetša wa bedi mmangwana a ke monyanya gago ba ile ba o riela mo mmago a ileng thuding gona malome ke ba sena mosadi ga magolo a ya thuding malome a sepela le yena ba thuba motsolo ga mositsa ke ba go mositsa bona phoso ya bona ge mmangwana a tlo nyala ba rietse monyanya ka malleka ka mo koko a ileng thuding ka ntle monyanya o mo le o fegile mmangwane badimo ba motsogela maatla ba rena a re tsebe ga bonyetswe kgoma rena e ka seye ke ba ga malleka ba thoma monyanya ka buswa jalo o tse gore mohlobolo o tswile ka mo e seng ka ntle a ke re mohlobolo o tloga bo monna o ya ga bo mosadi mohlobolo o arogele tsela o ile lapeng la batho mohlobolo o ile ka ga malleka ka mo koko a ileng thuding ka ntle mohlobolo ga ona ya ka ga mositsa mohlobolo ga botsentate morota ke molato mogolo ge mohlobolo ka tsene mo e leng gore go tshwanetse gore o tsene gona lenyalo ga se lona le tlo thoma ka buswa mmangwana o thomile monyanya ka buswa ba thoma gape ba reka kgomo ye nngwe gape ba ria monyanya ka buswa ka motsa ga koko bose gona re tlo dia diseila mo leruping la koko ke mokana jale ya ba gona mohlobolo tlang ga botse jale mo e leng gore tshwanetse gore o ye gona re bolele mamokae le ba le mahlako mo mogorane wa ga mokobake lebogile thank you ya moroka ya batheeletše ba seke ba dula kgole le difounu re fela re ba bannyane re nyaka dikeletšo segabe rena se re kgomo ya mohlobolo wa e hlabe gabedi mohlobolo go o šaetšegile re o lokiša ka pudi jwale tabaši morota ya koko re santše re montšhe ka ga magopa alright ka mokgwa ba founileng ke ba kwele gore re ba magopa santše ba rie jwala ba botse badimo ba le gore batho ba modimo ba gešo re amogetše ngwetši e seng ya rena mokgekolo mosolo moswanyetšeng ka tšatši le leso a se ngwetši ya rena o nyaletše ka lapeng le lerong badimo sehlong le molebeletše re mmušetša morago ga gabo kua ga gabo ba rie jwala ba go amogela o koko gomme koko ba roba gage ba sepele ba ye ga gabo tate sebelega bona e le mogalabe wa koko ba ye ga gabo tate thwi polokwane ba ye go fihla polokwane ba ye go nyaka ditshwanelo tše di nyakegang tša go swana le pudi le kgomo ge e le gore e tlo nyakega gape ke nyaka gore ba theeletše gona mo tabeng ya gore mohlobolo a go hlabe kgomo gabedi ba tsene ba tle ba tsene ke setšo sa segagabo rena mo gongwe re ya ithuta and then ba bagolo ba re fa maele